our uwhi is somewhat buoyant, so it won't sink. So what we have to do is we have to attach a few weights to the uwhi just to help it sink to the bottom. He uwhi tēnei kua rarangahia e ngā tamariki ki te whakaora i te taiao o te moana. I te tino hari kua ai Ngāti mea, ke kone mātou ko Te Arawa Lakes Trust, rātou ko taku kura a Mokoia Intermediate ki taku kāinga. Mō tētai kaupapa tino whakahirahira ara ko tērā kaupapa ko tēnahi uwhi. Ko Kaia May Raincloud o te hapū mana whenua o Ngāti Te Roro o Te Rangi e hikaka ana ki te tuku i te uwhi ki roto i te moana kei mua i tōna anō marae. Kei te tino hikakau i tō rātou kaunga i tō mātou uwhi ki roto i te moana. We've spent about 60 years and a huge amount of time and putia to try and control those aquatic weeds. The other really special thing about this uwhi is it's paving the pathway towards Mokoia Island that Hine Moa would have swum. So being able to remove all those weeds and ensure that that pathway is clear so that when we start to undertake that mahi again, one day we can swim out there just as she did. Ko Sarah Wharekura te pautia ki taiao o te ue pū o ngā moana o te Arawa kei te ārahi i te kaupapa uwhi ki ngā kura. Eventually, we'd love to continue to create these uwhi and continue to give those ones that are already in our lakes more friends to be able to sit beside and eventually take over our entire lakes. He mahi tēnei mō ngā ika me e rā momo mea. He mihi tēnei no Te Arawa Lakes Trust, Mokoia, Rotokawa, Rawa ko Owhata me oki kāko. Kei te kura takawainga o Mokoia a tākore toka tū Gardener o Ngāti Pikiao, kua tae mai tana krahe tauwaru ki te tuku i tō rātou uwhi ki te moana. Kei te āwhina mātou i tō tātou i roto nei. Working with these tamariki has given this project the life and the energy and the mauri that it needs to be able to truly heal our lakes. Ko tērā te wahi kakauku au me o ki teina. Nō reira, kei te tino hikaka ana au Ngāti mea ko kei te tino hāpai rātou i tō mātou tāra. E rere ana te waka ki te tuku i te uwhi ki te tākere o te moana ki te whakaora ake i te taiao. Wai mā nea nuri, mā Aukaha.